Hello, dear wisdom seekers. Welcome to Soul Seeking Wisdom. Myself, Parvi Agarwal, who is a writer and an inspiring author. And today I'm going to talk about how journaling and how self talk actually work to help you grow, to help you improve, to help you become a better version of yourself. And in this video, we would also be discussing about what could be the possible, reasons why you're not able to begin this journey or you're not able to walk on this journey. And what are the things which might be troubling you so that, this can be a guide to bring you back on your path. Um, so yeah, the motivation of this video comes from the fact that many a times we are journaling something or we are thinking about something and we get stuck in a loop of that thought. Now, why that happens? So, there is a very prominent concept of something repeating. तो अगर आपकी लाइफ में कुछ भी रिपीट हो रहा है इन अ पैटर्न और यू कैन सी अ पैटर्न इन योर लाइफ दैट मीन्स कि वो पैटर्न आपको कुछ सिखाने की कोशिश कर रहा है आपके बिहेवियर के बारे में या फिर आपके वे ऑफ थिंकिंग के बारे में एंड अनलेस यू चेंज दैट बिहेवियर इन योर सेल्फ अनलेस यू चेंज दैट थिंग इन योर सेल्फ those situations won't change. Those threatening situations or negative situations in your life would not change for you. How they change? They change only when you realize them. Realize in the sense you're able to see them that हाँ ये pattern repeat हो रहा है and उस pattern को देखने के बाद you can bypass that pattern by changing yourself by understanding कि why this thing is happening to you and how to change it. Now, for all of this, ये चीज़ मैं काफ़ी बार बोल चुकी हूँ that you need to know what things in your life are repeating. So things which are repeating can be anything, literally anything. It could be कि आप जल्दी सुबह नहीं उठ पा रहे हैं, things like that, or you're not able to sleep properly, or you know, there is a similar pattern getting carried out कि some person in your life is troubling you with work. So it could be actually anything. Now, once you know this pattern, there are two ways via which people tend to approach journaling or self-talk. Now, in this video, I'm going to focus on self-talk part because I realized कि मैंने इसके बारे में बहुत कम ही बात करी है. So this could be something new, a new perspective. So firstly, let me give an introduction of what self-talk is. Self-talk is a simpler method as to journaling, and इसको मैं simple इसलिए कह रही हूँ because nobody wants to write. I mean, I've suggested so many people कि please लिखना शुरू कर दो, please start journaling, but they just don't because nobody has got the time to journal. But that's not an argument. That's not a valid reasoning. But anyway, I'm not here to argue. Um, so self-talk is a simpler, a quicker, a easier method of changing and understanding yourself. What happens in self-talk is कि ideally you sit in front of a mirror and you talk everything that comes to your mind loudly. Now, I'm not talking about thinking. Please do not sit in front of a mirror and start thinking because it's not going to help you. And let me give you the reason why. क्योंकि बहुत लोग कहते हैं कि हम जर्नल नहीं करेंगे, हम सिर्फ सोच लेंगे. Thinking does not help. Let me tell you why. When I'm thinking of something, let's say एक टेस्ट केस लेते हैं इस चीज को अच्छे से एक्सप्लेन करने के लिए. मेरे सामने एक नॉवल है और मैं इस नॉवल को स्टार्ट नहीं कर पा रही हूँ. दिस इज माई इशू. एंड मैंने माना ये काफी ट्रिवियल सा इशू लग रहा होगा बट issues can be anything and we should not judge our issues. So let's take this issue that I'm not able to start my novel. नाउ अगर मैं इसको सिर्फ अपने हेड स्पेस में रखूंगी तो मैं सिर्फ यही सोचती रह जाऊंगी कि मैं नॉवल नहीं पढ़ पा रही हूँ. यू नो दिस इज सो बैड ऑफ मी दैट आई कैन नॉट इवन स्टार्ट अ नॉवल एंड आई शुड बी मोर प्रोडक्टिव. आई शुड बी मोर active to read, etc, etc. So I would be spiraling into a loop of negativity जब तक वो चीज मेरे हेड में होगी. आपने एक बहुत फेमस कोट सुना होगा कि जो माइंड एक प्रॉब्लम क्रिएट करता है वो माइंड इस प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर सकता. व्हाई डू वी से इट? वी से इट बिकॉज जिस स्टेट में आप एक प्रॉब्लम को क्रिएट कर रहे हो वो स्टेट एक एनर्जी की फ्रीक्वेंसी है. वो एक इमोशन की फ्रीक्वेंसी है. फॉर एग्जाम्पल, नॉवल स्टार्ट ना करना मेरे लिए फेलियर की फ्रीक्वेंसी को मेरे अंदर इवोक करता है. Now, इस frequency के साथ I can never propound a solution as to how should I start this novel, or I can never empathize with the fact कि मैं इस novel को start क्यों नहीं कर पा रही हूँ. What are those underlying reasons behind it? So, बोलना या लिखना इसीलिए इतना important हो जाता है because when you are speaking it out, when you are writing it down,
आप उस एनर्जी को रिकॉर्ड कर रहे हो, आप उसका एक लॉग बना रहे हो। उस लॉग के बाद सपोज़ आप उसको लिख ही रहे हैं, मैं दोनों केसेस पे आती हूँ। एक आप लिख रहे हैं, एक आप बोल रहे हैं। अगर आप उसको लिख रहे हैं, यू हैव जस्ट लॉग्ड दैट थिंग इन वन पेपर। फिर अगले पेपर पे आप हेडिंग डाल सकते हैं कि नाउ व्हाट कुड बी द पॉसिबल सॉल्यूशंस टू इट, एंड देन यू कैन एक्चुअली डिवाइस दोज़ सॉल्यूशंस। सो फर्स्ट ऑफ ऑल मुझे एक चीज़ याद आ रही है इसी के बीच में, सो यू गॉट टू हियर इट। सॉल्यूशंस आर नेवर फाउंड आउटसाइड, नेवर। मतलब I feel so stupid when I think of the older version of me that used to find solutions on Google or maybe in books or maybe somewhere. But solutions are never found outside. You can only find the methods to find the solutions outside. You can only find the approaches of how solutions are found. You can only find the ideologies of different people. बट जो सॉल्यूशन होता है वो हमेशा आपके अंदर ही फाइंड करा जा सकता है, या आप ही उस सॉल्यूशन को फाइंड कर सकते हो, बिकॉज दैट प्रॉब्लम इज योर्स। यू आर अ यूनिक इंडिविजुअल। सो मे बी आपकी और एक दूसरे इंडिविजुअल की प्रॉब्लम बिल्कुल सेम है, लेकिन आपकी लाइफ सर्कमस्टेंस, आपकी लाइफ सिचुएशन, आपकी एनर्जी, आपकी अंडरस्टैंडिंग बहुत डिफरेंट है, आपका पर्सपेक्टिव बहुत डिफरेंट है। सो एवरी प्रॉब्लम इज यूनिक टू यू। And I know it sounds as if you're isolated in a maze or something, but it's not like that. Um, you are unique, and that problem is also unique to you. So there is nobody better than you who can help you out with that particular issue or that problem. So why I brought this point was कि whenever you are writing something, whenever you are speaking something to yourself, you need to be aware of the fact कि आपको सिर्फ एक्सप्रेस या रिलीज नहीं करना है, यू ऑल्सो हैव टू वर्क ऑन इट एंड फाइंड आउट कि इस चीज को आप चेंज कैसे कर सकते हो, या हाउ यू कैन इम्प्रूव इट। नाउ आई कैन वेरी वेल मेक अ लॉट ऑफ वीडियोज इन वेरियस टॉपिक्स कि हाँ इस प्रॉब्लम का क्या सोल्यूशन है, इस प्रॉब्लम का क्या सोल्यूशन है, बट दैट इज नॉट हाउ ह्यूमंस वर्क। ह्यूमंस आर वेरी कॉम्प्लिकेटेड क्रीचर्स, एंड मेरे हिसाब से, मेरी लाइफ के हिसाब से, मेरे एक्सपीरियंसेस के हिसाब से प्रॉब्लम का एक पर्टिकुलर सोल्यूशन हो सकता है, but that is definitely not going to apply on every single individual, because the intensity of that problem, the way they view their life, everything is very different. So solutions are very, they're not generic, they are very specific to individuals. And who knows you the best? It's you who knows you the best. So after writing your problem, you need to shift yourself, shift your energy to a state of finding the solution. And by shift, I don't mean, do some random weird meditation or something to shift yourself. You just need to simply put a heading कि इसके क्या probable solutions हो सकते हैं. Just sit with it. I don't care if it takes an hour. Just sit with it and write down what are the probable solutions. And I guarantee you, नहीं guarantee नहीं, मैंने अभी भी contract of guarantee पढ़ा है, so probably no, I'm not guaranteeing, but I am saying that I'm very sure about the fact that you are going to find the solution to it, because the higher intelligence inside of you knows what is the solution. And by chance आपको वो solution नहीं मिलता है, then you can always do this thing, and trust me, this always works, that you just set out an intention कि I am actively seeking for this problem solution. आप सुबह सुबह intention set out करो, and you will find some clues or links that will direct you to the solution throughout your day. Somebody will say something, something will happen to you, you'll see something, you'll hear something, and you'll automatically be directed, you'll automatically be guided to work on that life situation in order to find that particular solution. So that is how writing works. Now, talking about speaking. When you speak something, you generally express what you're feeling. अब ये एक्सप्रेशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है, जो कुछ लोगों को राइटिंग में नहीं आ पाता है, बिकॉज दे आर नॉट एबल टू राइट लॉन्ग थिंग्स, या फिर बहुत पेजेस नहीं भर पाते लोग। मैं तो भर लेती हूँ। तो व्हाट हैपेंस इन स्पीकिंग इज, स्पीकिंग लोगों को काफी नेचुरली आती है। अब अगेन मेरे लिए ऐसा नहीं है, मेरे लिए राइटिंग ज्यादा नेचुरली आती है, बट आपके लिए हो सकता है स्पीकिंग ज्यादा नेचुरली आए, एंड आई एम टॉकिंग अबाउट दिस क्योंकि देयर वाज अ पॉइंट वेयर इन मुझे स्पीकिंग ज्यादा नेचुरली आती थी एज कम्पेयर टू राइटिंग। तो इट डिपेंड्स ऑन योर सराउंडिंग्स, इट डिपेंड्स ऑन द सिचुएशंस ऑफ योर लाइफ एज वेल। तो
if speaking comes more naturally to you, so you can just sit and preferably in front of a mirror. मैं mirror इसलिए कह रही हूँ because once you see yourself expressing those emotions, you there is, मतलब मैं समझा नहीं पा रही हूँ शायद इस चीज को, बट आई एम ट्राइंग माय बेस्ट, दैट यू सेपरेट योर माइंड एंड योर सोल. आपका माइंड आपको सारे वो बता रहा है कि दिस इज माय प्रॉब्लम, दिस इज, एंड दैट माइंड इज completely expressing everything to you. You are seeing that inner child of you expressing everything to you. And after seeing that inner child expressing herself to you, you become that higher self जो उसको guide कर रही है. So I hope this makes sense. You express something, but actually you're seeing someone expressing something to you, and फिर आप उसको guide कर रहे होते हो. So I mean, I believe that we as humans have a great tendency of guiding other people as compared to guiding ourselves. आई हैव ऑब्जर्व्ड इट विद माई सेल्फ कि मुझे किसी प्रॉब्लम का सोल्यूशन दूसरों के लिए बहुत जल्दी मिल जाता है, खुद के लिए इतना जल्दी नहीं मिल पाता. बिकॉज अगेन वही स्पाइरल वाली थ्योरी है, आप खुद की हेड में जब तक रहोगे यू विल कीप स्पाइरलिंग. आप जब तक उस चीज को बाहर पोर्ट्रे करोगे, देन यू आर गोइंग टू इंटरैक्ट विद दैट प्रॉब्लम एंड एक्चुअली वर्क ऑन फाइंडिंग इट सोल्यूशन. तो वही, बिकॉज वी कैन नॉट फील दूसरों की प्रॉब्लम्स दैट डीपली वी फील आवर प्रॉब्लम्स, या फिर एज डीपली वी आर कंसर्न्ड विद आवर प्रॉब्लम्स. So that is what happens when you speak things out loud, when you write things on paper. You are doing two things at the same time. आप किसी चीज को एक्सप्रेस भी कर रहे हो, वो इमोशंस अपने अंदर से रिलीज भी कर रहे हो, एंड इसी के साथ साथ आप उसको इम्प्रूव करने के, उसको हील करने के ऊपर वर्क भी कर पा रहे हो, बिकॉज योर माइंड नाउ इज मोर क्लियर टू एक्चुअली थिंक अबाउट इट. Because just think that you're very sad someday, मतलब on the verge of crying, and उस पोजीशन में आप अपने आप को अपनी हेड में कंसोल करने की कोशिश करो कि नहीं, you're strong, you're fine. This is not going to work that way, because you know when you're at the stage of crying, उस stage पे positivity makes no sense. You need to let those emotions out. You need to free yourself from those emotions, and then इस blank state में से you need to work, मतलब tell yourself what the solutions could be. Now, this entire process could make you hypercritical, and मतलब आप इस process को already अगर follow करते हैं, then I'm very sure you are hypercritical like me. And by hypercritical, I do not connote it as a negative term. मुझे बल्कि एक positive term लगती है कि if I'm critical about my life, I am more authentic about my life. मैं अपनी लाइफ को अपने इंडिपेंडेंट टर्म्स पे व्यू कर रही हूँ, अपने इंडिपेंडेंट विजन पे अपनी लाइफ को मैं ऑपरेट कर रही हूँ. सो दैट्स वेरी पॉजिटिव थिंग फॉर मी. एंड व्हाई आई एम सेइंग कि यू माइट बिकम हाइपरक्रिटिकल इज दैट जब आप छोटी छोटी चीजें, छोटी छोटी मिस्टेक्स अपनी देख रहे होते हो, छोटी छोटी फीलिंग्स को वोकलाइज कर रहे होते हो, तो पहला इमोशन जो आता है, जो मुझे लगता है आता है, दैट इज कि व्हाई एम आई बीइंग सो सेंसिटिव, व्हाई एम आई बीइंग सो मतलब sensitive to many and small things happening around. We are always taught to be, bold, strong, brave, and not feel things. And that is the greatest myth ever. Not being able to feel your pain, trust me, there can be no greater chaos, apocalypse happening to you. Because sensitivity is a power. We need to reframe our definitions. We need to reframe our mindsets that sensitivity is weakness. No, it's not. Sensitivity is the power to sense things before you can see them, sense energies before they're around. I hope that makes sense. I mean, in fact, I was reading something today and it read like कि in older times people used to stay in groups, and उन groups में अगर खाली logical people होते थे तो they would take any risk. मतलब बहुत prehistoric time में they would eat anything, but there was this one sensitive individual who could sense the danger, who could sense that नहीं, ये वाला पेड़ poisonous हो सकता है. So sensitivity is very important. It's rare, but it's important, because you being sensitive does not mean you're weak. It means that you have that greater intelligence to understand yourself as well as others. So yeah, um, when you become sensitive by following this process, do not think that you're becoming weaker.
बिकॉज जब आप पहली बार अपने इमोशन से इंटरैक्ट करते हो, आई ऑल्सो मेक अ वीडियो अबाउट इट, आई बिलीव कि जब आप पहली बार अपने इमोशन से इंटरैक्ट करना शुरू करते हो, you suddenly realize that you're not more than you have known till now. I mean, knowing yourself or starting to know yourself is a whole different experience because you realize who you are, what you are, and I mean, it's magnificent. It's magnificent. So, हाँ, क्योंकि even when you are journaling, जो आप लिख रहे हो, अगर आप उसको रीड नहीं कर रहे हो, then it's not going to work. जो आप बोल रहे हो, जो आप बोल रहे हो तो आप ऑब्वियसली इसको सुनोगे तो हो ही सो इट्स इट्स ईज़ियर दैट वे। बट हाँ, आई मीन I'd really promote you give any of these ways or theories a try because they have worked profoundly for me. They have worked. I mean, I do not have any bolder words to say out there that how big of an impact these processes have had on me and how massively they have changed me and my life. So yeah, do give it a shot and let me know what you think about it. As always, I would recommend you to make your opinion about every single thing. Do not like accept whatever I'm saying. Being critical is a virtue. Be critical about my opinion. Think it yourself. Like find out कि अगर आपको लग रहा है कि नहीं, being emotional तो is stupidity. तो just contest it. Like think about it. दोनों side से अपने arguments, you should put them down and then, make your own truth. Because जो मैं बोल रही हूँ वो truth मैंने बनाया है after long hours of thinking, long time of reading and stuff like that. So make your own arguments, make your own um theories about life. And here are a quick few resources that might help you to understand more of my opinion, my views on life, soul, spirit, etc. Philosophical poetry books coming up first. Hindi mein, I have Hriday Kalam se. You can email me to get it. English mein, it's Wars Waged Within, which is a published collection of mystical collection of philosophical poetry. I keep forgetting the subtitle of this book. But anyway, um, I mean, it's a book which is the closest to my heart, maybe. Yeah, it is. And then third is my ebook, Meet Your Soul, which is a self-help guide that makes you go into that state of trance via my words and helps you experience your soul. So if you're interested, again, email me. Then I have this free guide. Please check this out. I mean, three purple principles that help you initiate spirituality. You need this. Trust me, you need this. And then finally my blog site जो wordpress.com and Substack पे अब simultaneously चल रही है because of some reasons that I do not know. So yeah, you can check those blogs out as well, wherein I share daily epiphanies. And as always, keep seeking wisdom. Thank you so much.